Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 41 pan 51 ciang. Tua ciangin Jesu in, "Keimah in vantung pana hong kumsuk khomun ka hi hi," a cihna hangin Jew mite in amah a phunsan uh hi. Amaute in, "Hih in Joseph tapa hi lo ahi hiam? A nu le a pa eite in thei hi lo i hi hiam? Tua ahih leh amah in, 'Keimah in vantung panin hong kumsuk ka hi hi,' bang hangin ci thei ahi hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note sungah khat le khat kiphunsan kei un. Kei hong sawlpa in a sap mi lo ngal ka kiangah kuamah hong pai thei lo hi. Keimah in ni tawp ni ciangin tua mi ka thosak kik ding hi. Kamsangte laibu sungah, 'Amaute khempeuh Pasian in a hilh ding hi,' ci-in kigelh hi. Pa thu ngai-a ama kianga a sinte khempeuh ka kiangah hong pai ding hi. Pasian kiang pana hong pai Pa lo ngal kuamah in Pa mu ngei lo hi. Amah bekin Pa a mu hi. Ken a man takpi kong genin ah, kei hong um mi khempeuh in nuntak tawntungna a nei hi. Keimah in nuntakna khomun ka hi hi. Na pu na pate un sehnel gamlakah manna a ne uh a, a si uh hi. Hih khomun in vantung pana hong kumsuk khomun ahi hi. Hih khomun a ne mi si ngei lo ding hi. Keimah in vantung pana hong kumsuk a nungta khomun ka hi hi. Hih khomun a ne mi a tawntungin a nungta ding hi. Hih khomun in leitung mite nuntak nadinga ka piak ding ka sa ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.